Красноусол яктарынан хәттер шәп яңылык. Нияз Мажитов исемендәге Башкорт гимназия интернатының Нөктә ТВ мәктәп телестудияһында өй туйы үткән. Инициативалы бюджетлау проектында еңеп сыккандар улар. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Уҡыу менән генә сикленмәйенсә, бына шундай бик ҙур мөһим эште алып барғанығыҙ өсөн. Үҙеңдең эшеңде эшләү һәм уны күрһәтә белеү әлеге заманда ул иң кәрәкле сифаттар һәм иң кәрәкле профессиональ алымдар дип әйтермен мин. Байрамға Тамыр каналын айырылса ныҡ көтөп алды йәш хәбәрселәр. Нөктә ТВ телестудияһы Тамыр селтәре проектының тәүге ҡатнашыусыларының береһе. 2019 йылдан алып һәр оҫталыҡ дәресендә ҡатнаша. Беҙҙең менән эшләп килә улар. Етәкселәре Лариса Рәхимова. Тамырҙың егәрле хеҙмәткәрҙәре өлгө булып торҙо ди улар. Беҙҙең Нөктә ТВ телестудияһы 2019 йылдың 3 октябрендә асылды. Был ваҡыттан ул эшләп килә. Иң беренсе алып барыусылар мин һәм Алмас инек. Бөгөнгө көндө беҙҙең телестудия йыһазландырылды һәм беҙҙең камералар килеп сыҡты, һәйбәт ноутбуктар, компьютерҙар, тағы ла бик матур урын булды. Был бүлмә беҙҙең өсөн бик мөһим, сөнки бында беҙ хәҙер үҙебеҙҙең тағы ла яҡшыраҡ роликтарыбыҙҙы төшөрәсәкбеҙ. Нөктә ТВ телестудияһының хәҙер айырым бүлмәһе бар. Махсус камера, микрофондар, компьютер. Былар барыһы ла мәктәп һәм район яңылыҡтарын бар республикаға лайыҡлы итеп еткерер өсөн. Башлап киткәндә, ул хәтлем зур оборудование кәрәкмәгән һымағында беҙ иң алда балаларҙың һәләттәрен ҡараныҡ. Булдыра алалармы улар, булдыра алмайҙармы? Әлбиттә, ошо моментта республикала Тамыр телестудияһы проекттары асылғас, шунда ғына ҡушылып киттек тә, һәм беҙҙең балалар өсөн тағы ла һәләт асыу бер сараһына әйләнде ошо телестудия. Балалар үҫтеләр. Ҡайһылар беҙҙең шундай матур проектта ҡатнашып, конкурстарда еңеп йөрөгән уҡыусыларыбыҙ тамамлап сыға башланылар. Бөтәһе лә мына ошо телевидение тирәһендә өрләләр, улар һаман да ниндәйҙер сюжеттар төшөрәләр, ебәрәләр. Улар вузда уҡып йөрөһәләр ҙә үҙҙәрен ошо йүнәлештә табалар. Шул яғы менән ҡыуаныслы. Бындағы балаларҙың тағы ла һәләттәрен үҫтереү өсөн ошо проект сиктәрендә уларға яңы оборудование алыу, яңы ҡулайламалар алыу, яңы мебель алыу, уларҙы тағы ла дәртләндерер дигән өмөт менән башлағайныҡ һәм бөгөн уңышҡа өлгәштек. Нөктә ТВ хәбәрселәренә уңыштар. Һеҙҙең менән бергә шатланабыҙ. Шәп яҙмалар көтөп ҡалабыҙ. Гөлгөнә Баһаудинова, Адель Һунарғолова, Тау-Тау хәбәр өсөн.